Mobile phone or uore base goríyore YouTube tutorial series or aziyar e video ar mazé añára YouTube channel create goríbar agottú kessú software ar tools or babote hotá hoiyum. Uggwá YouTube channel solaibálla bóli añárattú ek ek dhoilla software ókkolor zorurot fore. E video ar main topic óilde añára uggwá YouTube channel solaibálla bóli hon hon tools ókkolore estemal goríyum, hon hon software ókkolore estemal goríyum yíanor babote. Onora video wa no taniyore cúru óite ahiri foijjonto sai zaiyon. Añára YouTube channel olla video banaibálla bóli añárattú video editing software or estemal gora fore. Añára zettót mazé Google Play Store or mazé zai baade video editor hoiyore search di, en somot mazé añárar muúntu video editing software ókkol ai táke. Yían mazé añára confuse ói zaigói de añárattú hon video editing software gua estemal goille añára professional video ókkol banai faijjum. Ar hon video editing software gua beggúnottún aró best. Aziyar video or mazé añára uggwá uggwá specific software or babote hotá hoiyum, zibar estemal goríyore tuñí professional video ókkol banai faribá unlimited. En óile añára zani loi añára uggwá YouTube channel run goríbolla bóli añárattú hon hon software ginor zorurot fore. Foila cúrur mazé añárattú video editing goríbolla bóli video editor software ore zorurot fore. Añára video editing software hísabe KineMaster video editing software ore estemal gorí tákiyum. KineMaster video editing software ibá óilde one of the best video editing software. Ibár estemal goríyore tuñí professional video edit gorí faribá. Ibár mazé házaro dhoilla effect ókkol asé, ibáre estemal goríyore tuáñttú mone hoó de éilla gorí video re edit gorí faribá. KineMaster video editing software ibá añára Play Store or mazé fai táki. Añára zodi Play Store or mazé fai de untú download gorí de óile añárar hañsé uggwá KineMaster video editing software or logo añárar video r uottú ai táke, zibáre watermark bóli hoó. Ei watermark ibá sára añára KineMaster video editing software ibáre keéngorí download goijjum de yíanor babote video already diya asé, añí I button or mazé di diyum. Onora I button or mazé click goríyore keéngorí KineMaster video editing software ore watermark sára download goríba de yíanor babote zani loi faribán. En óile areggwá software óilde añárattú YouTube or mazé video ókkol upload goríbar cóti thumbnail ore lagi táke, añárar YouTube or channel banner ókkol ore lagi táke. YouTube video banaibar cóti añárattú zedún photo lage, ei photo ínore edit goríbolla bóli añára PixelLab hoiyore uggwá software asé, ibáre estemal goríyum. PixelLab ibá onora Play Store or mazé fai tákiban. PixelLab hoiyore onora search don de óile onorar muúntu show up goríbo, onora screen ot deki tákiban. PixelLab ibáre estemal goríyore añára ki ki banai faijjum yían ekka gorí onorare yían mazé dahái dir. Añára zodi PixelLab ot goliyore three dot or mazé click goille, image size or mazé zodi click gorí, yían mazé añárar muúntu ek ek dhoilla option ókkol aiccé. Profile picture, YouTube channel banner, YouTube thumbnail, Facebook cover art, Google Plus cover photo, Twitter header size, éilla hoiyore añárattú ek ek dhoilla option ókkol yían mazé ai táke. Yían yó añárattú zodi YouTube or channel banner ore bana forot de óile añára e software ibáre estemal goríyore YouTube channel banner ore banai faijjum. YouTube or thumbnail ókkol bana forot de óile YouTube or thumbnail software ibáre estemal goríyore añára banai faijjum. Toi añára video banaibar cóti añárattú kessú specific audio ókkol record gora fore. Audio record goríbolla bóli añárar mobile or mazé zibá voice recorder hoiyore táke, ibáre añára estemal gorí faijjum. Onor mobile ot zodi voice recorder no táke de óile one specific uggwá software ore estemal gorí faribán, zibá AZ voice recorder hoiyore software. E software ibáre estemal goríyore tuñí asanor sáte audio ókkolore record gorí faribá. Software ibá tuñí Google Play Store or mazé fai tákiba. Google Play Store or search bar or mazé AZ voice recorder hoiyore search goron de óile onorar muúntu ai tákibo. E software ibáre estemal goríyore tuñí professional voice ókkolore record gorí faribá. Toi añárattú audio ókkol edit gora fore, audio ókkol edit goríbolla bóli añára hon software ore estemal goijjum? Audio ókkol record goríbolla, audio edit goríbolla bóli, audio r mazé tuñí effect dito sóo de óile, tuáñr voice zibá asé, voice ibá zodi faldai felaito sóo de óile, uggwá software asé, Audio Lab hoiyore. E software ibáre estemal goríyore tuñí bout dhoilla ham ókkol gorí faribá. Ibá tuñí Google Play Store or mazé fai tákiba. Google Play Store or search bar or mazé Audio Lab hoiyore search dile foila cúrur mazé zibá aibo, 10 million download óiye. E ibáre estemal goríyore tuñí tuáñr audio ókkolore edit gorí faribá. Tarfor añárattú specific kessú, añára zodi mobile or babote video banaito sai de óile, mobile or screen ore zodi añárattú record gora forot de óile, añárar mobile or mazé ehón screen recorder hoiyore uottú option di raké. Añí beci beci ibáre estemal gorí táki, kintu uggwá areggwá specific uggwá software asé, zibár nam X Recorder hoiyore. Onora e software ibáre estemal goríyore screen record gorí faribán. E software ibár mazé bout dhoilla option ókkol asé. Tuáñttú zodi ze hono ekkán jinisore, ze hono ekkán lekáre zodi highlight gora forot de óile, tuñí specific e software ibáre estemal goríyore highlight gorí faribán. Ar añárar Android phone or fúañti ze screen recorder gua aiyé, ibá normal. Ibár mazé tuñí hono ekkán highlight gorí no faribá, cúdu screen record gorí faribá de. Toi summary hísabe hoito zaile, añárattú video edit goríbolla bóli KineMaster video editing software ore lagibo. YouTube channel or thumbnail ore ar YouTube channel or banner ókkol banaibálla bóli PixelLab hoiyóre uggwá software asé, íbare lagibo. Añáráttu voice record gora foredde óile AZ Voice Recorder hoiyóre uggwá software asé, e AZ Voice Recorder íbare onora estemal gorí faribá. Ar audio ókkol edit gora foredde óile onor zibá uggwá voice asé, voice íbare faldai felaito soódde óile one Audio Lab hoiyóre uggwá software asé, íbare estemal gorí faribá. Íbar mazé bout dhoilla feature ókkol one fai tákiban. Abar añáráttu specific screen record gora foredde óile screen record goríbolla bóli X Recorder hoiyóre uggwá software asé, one íbare estemal gorí fariban.